dikpe yoni tenje kenjoki thula chungso mila tharwa nangje kenjoki thela chungso kenjoki chambe rebu jamling la tonggen sungdu rebu mili la thungge do kenjoki thangbu du sungdu dikchengi thela thonggen yesu yongge do milachi tharwa nanggen yesu yongge do michi jagak changme chapken yesu yongge do thambe thugi lamni najung maji la thungge do phumu najung mo mariam sodi shimuji chungdu sodi cheme mariam la yusuf ki simba shortu simba shore macho namo hinsina thartadu makpa yusuf khungdi kenjok samgenji chungdu balin yongale ela mariam phuji ma chungdu najung ma phuji ma himbala yusuf tawa langdu tawa langi macho simni maka langdu namala linchare mariam sop lale dongjem ma chidu tengenjok ki yini phangjem baji litu lo moti yusuf la nginam la thongnangji tendu daud ki ji yusuf mariam la go chiji ulo maka machi rangi nama la thikji thambe thugi lamni mariam phuji ma yedo ulo phuji kigedo mingla yesu takedo khongi michi changma dikpe lamni lokedo khonglo thepo china dikpo changme thakedo ngeshi shepo domu chowo yesu thungdu khong thunge kapla ha lebo chungdu kalung shekengi ngeshi khande taba tadu lukchiba chiba changme chowo yesu jadu ubo changma jomni nembe luyang shortu luk chiba changme kecha nembu shetu nimo jeki tingla phijala ming tadu phije ming dila yesu sinna tadu phija yesu dini yap kenjo la chodu mimang chesadu jomni kenjo la thuchi pudu phija yesu nesala ongboli na yongdu chirik shirak thuji la thentho na yongdu polo chungnibe yesu 예루살렘 기 제사도 빈두 최세 제pengi kecha kongi nengi ridu kongi shira prikpala nenge ikchidu kongi lembu lokpala phamasa haledu kenjo ki cherim la china esi thisa lindu thisa thekengi midi yona skenji chungdu yesu thisa la shuni tengenjo ki yifidu thambe thupu mu dabula khongi pungbandu khaptu tengenjo ki yini kenjo ki sungji litu kheranga ye chambe rebu hinna sungdu nesa sumjube kapla yesu nune la shudu nimo shipchu changdangdu thambe thugi thiktu nune la shube kapla samo khongi chetu nupne trup charni khong thopo todu khong tobo thongni diki cheling tedu diki cheling dila esi thuna yongdu kenjo ki rebu hina doloka nanglong dodi samolo jurlong diki khonglo chidu lela yesi sungdu kolimi samejik pusemi yong kenjo ki sungrap la yedo kenjo ki sungrap ki seyong diki khonglo chidu changma ngaye wangla ye ngala chak chede teche ngaye hala ye rangi chowo jinda yap kenjo la chakse khonglo chikpu shopji ju chowo yesi sungdu shimbu shunare mini shimbu dina tangdu enjanga khongriya jisela esi thaksa nangdu rangi miki dungma rangi thongmi yong yonggi miki dungma rangi thongni chomi yong yonggi gola themi cho chowo esi kain chikta chila gongbote
Zoe si songi. Ningji gi kenjuk domu yong lo chi dung chi ji. Ngoye mi ji tepa domu mi lo te subo chi ji. Dala chambo chi ji. Zoe si kain. Dala dale ma lo. Zoe si songi. Mi la kha ma tong. Rang la kha tong mi yo. Yong lo tim ma che. Rang la tim che mi yo. Mi la na ma kop. Rang la na pho mi yo. Yong la chen ma ten. Rang la chen ten mi yo. Java la memba ge mi yo. Nepal la memba ge yo. Thar chara la tharwa memba. Dikche la tharwa ge yo. Ngembe le la rangi. Ngelen di rama che chi. Phuling ki ge mi la. Mitong rangi mosi chi. Chemba khaye tendu. Sharia thongge la sodu. Kecha nembu shetu. Lumbo she la doge. Khala khanda saje thungje. Nena juga makur. Lila khanda khinje. Samni juga makur. Rangi logi khimji wala. Dimbe chamba chiji. Dukshin tongge mila. Simni suwa tapchi. Nangroji sina shina ni. Uni rangla nangyong. Rangi yang na tena ni. Uni rangla ngiyong. Pije topchi lina ni. Pabe do mitir. Pije nasha lina ni. Phula di mitir. Mi ngembe sose pija la. Gagi thang teshi yung. Tengi nashuge yapki. Melam chilap nangyong. Yapki. Rebu Yesu la. Simni tepa yedu. Yapki thungdu dawa la. Lamdi Yesu yedu. Zowo Yesi jidung la. Namyang yuro mido. Kongi dimbe chambo la. Nakpi jiya mido. Yesu kenjo hinjang. Kenjo dragendi pangdu. Kongla membi tongge. Makpen chepen chungdu. Chakpa ngigi kungdu. Kong krusla tadu. Yaudigi jabu sina. Kongla nginjin jabdu. Yesu kenjo hinjang. Yapki kala zidu. Kongla nginjin jakela. Gongbe melam jabdu. Thaki chenare khela. Jen jaken chungdu. Dikpa mipe japken. Changme thela thongdu. Shiwe lingi shikti. Shiwe lamni pangdu. Nina mipe Yesu. Shaksum tingla shangdu. Miye dikpe phulin. Kongi krustu japdu. Kong sombulla shangni. Shiwani jebor tendu. Yesu la tepo china. Dikponi tharwa thobyo. Yesu la mebo china. Miji sambo thobyo. Yesu la cha shana. Shiwani tharwa thobyo. Yesu la lo kena. Kabe chiyang thobyo. Yesu la suwo tapda. Nazani tharwa thobyo. Yesu la melam shina. Shiwo diwa thobyo.